Nya kitai betemu baru begulai enggau aku, Majing anak Mujah mai kita ningaka jerita iya nya siku bujang berani ke benama Basat ari menua Jungkung Balau. Nyadi jerita iya ke ka bai aku kenang bala kitai iya nya Basat. Gambal Basat ku jerita iya tegap. Ganggam sereta kering. Jerita tu ditampung ari mulut ke mulut. Jerita tu lama lalu mayuh bala peninga enda nemu jerita tu kelebih agi nembiak rebak baru diatu. Basat tu ku jerita endang bisi orang ngarung orang nulung orang negi nyelikap hari. Nya alai bala peninga nitihka pansik, Basat endang iya tegar begigaka utai diau di kampung. Bagas ga iya nyelam ikan di lubuk dalam, bekenya mega iya enda kala tinggal lebuh orang nyarang muar tapang di ujung dan laban iya sigi telandik niki tapang di ujung dan nadai rawan. Basat tu endang iya bisi orang ngarung orang nulung. Nemu kita bala peninga sapa bagi Petara ke nulung Basat. Nitihka tampung orang tuai ke udah nadai, Basat tu tulung Sempurai. Sempurai munti gerai lancham besimbang kedua bali nama Bungai Nuing manuk biring menang ditandang. Nyadi jerita Basat ke ditulung Sempurai tu beketu. Haa bisi sekali Basat tu ngiga wi ke ujung bukit. Wi tu tadi kitai sama nemu sigi mayuh guna kena nyimpai duku, gaga orang ke takin, gaga orang ke lanji. Gaga orang ke selabit. Endang iya mayuh guna. Basat enda nyalah-nyalah baka tungkat adat mali larat, tiang tengah enda mudah patah. Dichiruk enda repuk, disirang enda ridang. Iya mega baka batu chelung panchar bulan ngasuh menua beberita pegari ayan manchar terang. Lebuh maya basat ke begiga ke wi di ujung bukit, bisi siku kaban enggau iya. Nyadi baka kelia, wi tu sigi nyamai digiga laban kampung agi latung bedau diruga. Enda lama Basat enggau kaban iya bulih wi laban seduai lalu tetemuka genturung madang wi. Nyadi sebedau seduai mulai kediri, wi nya sigi diperekas. Diperekas manah-manah ngambi ke nyamai dibai. Ha tembu diperekas dia seduai lalu bebai ngetu ngintu diri dulu. Pia ko laban maya nya hari sigi nyau tengah hari. Makai meh seduai iya sama bela muka. Bungkus diri. Nyadi orang kelia bebekal sigi ngena upis pinang. Asi disimpan ba upis pinang ba wangit. Diatu kira ke nyau nadai meda orang bebekal ngena upis pinang. Tembu seduai iya makai dia seduai lalu belelak nyandih ba. Sigi batu usai nyu dugu-dugu nya di ujung bukit dia. Ari atas batu nya bisi pun kara rinda akar iya nya bejuntai-juntai. Kara rinda akar bejuntai-juntai enti dipuak kampung selalu iya bisi utai ngibun. Enti bulu kitai jarang. Tau ngura. Nemu kita bala peninga empas jaku ngura ditu? Reti nya tau enda nyamai pendiau, pedera tauka sakit. Nya alai. Bala peninga, enda mayuh orang ke ka ngetu ngenduh ba baruh karak di puak kampung. Lebuh maya menua agi latung kelia. Lebuh ke nyandih ba batu besai dia, dia seduai iya lalu telelap. Bedau entu lama Basat enggau kaban iya telelap. Dia Basat bisi kenyap. Meda orang siku bediri atas batu besai nya sereta ngunsai tauka ngimbur iya ngena ai. Dia orang nya tadi lalu bejaku munyi tu, Basat nuan udah ku sepuh ngena ai ke dimbur tauka diunsai nya tadi. Nya tang ngasuh nuan enda lusi pakai besi. Sigi dikenangika di baruh hari. Nuan tu meh manuk sabung kami bisi dikemata ke maya ke betachah dudi hari. Berita nuan ila bisi didinga sereta dikenangika bala munsuh mayuh nengeri. Nemu di besat aku tu. Aku tu Sempurai. Sempurai Munti Gerai Lancham Besimbang kedua bali nama Bungai Nuing Manuk Biring Menang Ditandang. Angkat dia besat. Umbah nya tinduk. Pia ku Sempurai nya tadi bejaku enggau Basat dalam kenyap. Aa nama diri nya Basat lalu tekenyit dani. Tubuh iya mengkang basah laban ke udah dimbur. Sempurai nya tadi ngena ai. Mua Basat agi perak-perak laban ai. Dah nya iya lalu murus mua iya. Nya baru iya ngasaika kenyap iya nya tadi. Endang iya amat bisi orang ngunsai iya ngena ai. Nyadi kaban Basat. Jauh mimit ari iya, agi bekuruh tinduk. Ulih iya ngerak, nya baru tudah iya dani. Dah kaban Basat nya dani, dia Basat lalu nanya. Kati nuan bisi kena unsai orang tadi? Pia ku Basat nanya iya. Nadai ungga. Nadai nemu orang bisi di kampung ditu. Pia ku kaban iya nyaut Basat. Peda di tubuh aku tu basah diunsai orang ari atas batu nya. Ndeh, sapa ke ngunsai nuan nya unggal? Kada anak antu. Pia ku kaban iya bejaku enggau Basat. Enda unggal. Iya madahka diri sempurai dalam kenyap aku tadi. Pia ku Basat nyaut kaban iya. Kati ku iya deh unggal bisi bejaku enggau dek dalam kenyap iya ke dipadahka iya nama utai ti ku iya. Pia ku kaban Basat bejaku baru. Nadai unggal. Nadai madah kediri, iya semina madah kediri sempurai. Engka iya sigi mai bebuti, pia ku Basat bejerita enggau kaban iya. Nyadi Basat enggai bejerita enggau silik ngagai kaban iya nya. Reti nya enggai temu orang meh nya. Kira ka jerita nya nangka nya aja meh pia ku runding Basat. Aaa dah nya seduai iya tadi nadai randau agi lalu bebai mupuk mulai kediri meh ari ujung bukit dia. Wi bai seduai iya sama bela mayuh. Bukit nya nadai entu renjan nya. Nyamai endur seduai iya mulai kediri. Kira ke enda lama iga kukuk manuk nya udah dinga. Kira ke sebatang luku udah nya seduai pan datai ga ba rumah panjai sida iya, iya nya Jungkung Balau. Datai di rumah seduai nadai entu becherita mayuh. Basat pen enggai bejerita mega. Enggai ke bejerita ke utai ke nyadi nyadi ba ba kampung maya seduai ngambi uwi pia meh ko. Nyadi sida serumah bisi nanya tudah Basat munyi tu. Dini seduai ngambi uwi tu unggal deh. Dia Basat tadi lalu nyaut. Dia nungga ba ujung bukit dia. Mayuh dia nungga sigi genturung iya nya. Genturung wi nya din. Pia ku Basat bejaku enggau sida serumah. Enti bala kita ka ngambi wi manah kin ba tempat kami duai din. Aja nya dia neh, pia ku Basat bejaku baru. Nyadi Basat tu ku jerita iya enda entu nyamai, enda entu nyamai ati. Sekumbang iya ke udah dunsai aaa sempurai ai ba batu ke endur seduai ngambi uwi. Nyadi kira ke seminggu udah nya iya lalu nganjung piring ngagai tempat iya ke dimbur sempurai ai. Kediri iya aja nganjung piring kin. Iya enda madah ke sida serumah. Datai Basat din ku jerita, Basat lalu ngaga teresang. Tembu digaga, piring lalu dengkah iya dalam teresang sereta lalu didirika iya ba tempat iya ke nyandih iya ke bisi kenyap sumba. Udah nya Basat lalu nyampi. Ikeh ke temu tudah iya mih laban iya sigi tenda. Tebak jaku. Lebuh maya Basat badu nyampi, ujan nyala labuh nyau miang nitihka jerita iya ke ditampung ari mulut ke mulut. Nyadi batu besai nya ku jerita begetar bisi beginsit mimit. Basat ngasaika orang nulung ngarung iya endang bisi. Meda pengawa iya dia. Amat meh orang tu. Bisi ngabas pengawa aku ditu, pia ku Basat bejaku ati diri. Adah tembu indah pengawa Basat, Basat lalu nyau mulai kediri. Nyadi pemulai Basat ari pengawa iya nya tadi nadai nengah mua rumah iya nengah belakang bilik. Rumah dapur meh nya laban iya enggai temu orang. Nyadi malam nya Basat bisi kenyap betemu enggau Sempurai baru. Dia Sempurai bejaku enggau Basat munyi tu. Ngena endar pengawa nuan Basat. Nuan tu kumbai kami Batu Chelung Beranggung Tiga, Batu Senaga Pemechah Kuta, nya mih Basat enselumbar nuan. Pia ku Sempurai bejaku. Nadai lebu nuan nyadi manuk sabung kami la Basat. Basat. Pia ku Sempurai bejaku baru dalam mimpi. Sempurai enda tebal bejaku dah nya iya lalu nyau enda dipeda. Tedani Basat nya baru iya nemu bisi mimpi. Nyadi bisi sekali sida Basat tu. Beban perau, perau langkan nya. Sida serumah sama bela besaup lebuh maya beban perau, perau langkan. Nyadi batang kayu derimbas ngena beliung, ngena kapak. Nyadi orang kelia enti ngaga perau sigi beduruk besaup. Belumba-lumba meh sida ba siti menalan. Sida sama enda jauh ari pangan diri. Nyadi lebuh Basat ngerimbas langkan iya ngena beliung, nyadi maya nya bala bukai agi belelak nginsap duduk atas batang. Sekali enda mukai-mukai. Beliung Basat nya tadi ngelipak lalu nuju betis iya. Nyau manjung sida iya ke meda lebuh nya. Kumbai sida telih Basat. Peda nadai rusi betih Basat. Laban beliung nya tadi. Nya baru sida nemu Basat tu kebal. Berengkah ari nya baru sida serumah nemu Basat tu. Endang renyaing muting geraji tajam milu tisi pang baka kepayang ngerendam sepagi, bisa baka tuba ulih ngali munuh ari ipuh di ujung jenggi. Ari nya mega sida nemu basat tu sigi bisi orang ngarung. Tang sida enda nemu sapa bagi orang ke nulung mandung basat. Basat tu dikumbai orang Panggau Libau. Batu Chelung Berenggung Tiga, Batu Senaga Pemechah Kuta, ngapuska nyawa munsuh mayuh endur bengkah menua. Nyadi ku jerita, rumah Basat mega selalu ditiki ular belalang. Enti Basat meda ular belalang bisi tama bilik iya, iya lalu beguai ngilum pinang. Nyadi ilum pinang nya tadi dengkah basat ba pinggai entadu, pinggai lama nya. Nyadi pemulai ular belalang iya ke tama bilik basat endang iya ari bilik dapur. Nya alai pinggai entadu iya ke bisi ilum pinang sigi dengkah ke basat muak ke dapur. Nyadi nitihka padah bala lemambang, orang ke selalu mali diri nyadi ular belalang, ular tedung, ular kenawang endang iya orang Panggau Libau. Pia ku jerita bala sida lemambang. Ular ke enda mali diri. Sigi jarang bisi niki rumah. Kenya ke padah bala sida lemambang. Nyadi Basat mega kala ngintu diri gawai ke tanju. Bisi tiga kali Basat ngintu diri gawai ke tanju, ku jerita. Enti ketiga kali reti nya sampai nyepuh. Nemu kita nama kebuah Basat ngintu diri Gawai ke Tanju. Gawai ke Tanju tu ukai diintu peneka ati enti enda Bisi tuduh orang Panggau Libau lendak dibiau Takang Isang. Orang Merawak lama munyi ke berimba belabuh nebang. Tamawai lendat betungkat kadat daun sabang. Basat tu sigi bisi tuduh orang Panggau, pia ku iya. Nyadi ba ditu aku ngelansa mimit bekeni gaya orang gawai ke tanju. Nyadi malam nyadi orang gawai ke tanju Pandung tu sigi ditimang, ditimang bala lemambang. Anak jani sigi bisi dengkah orang ba kerungan. Enda mega silik padah aku ditu. Aku semina ngelansa aja. Malam nyadi nya kadang-kadang Bisi orang luput dipansa orang Panggau datai ngabas pengawa orang ke ketat gawa ke tanju. Nyadi pagi nya orang ke ngintu sigi ngena ngepan pekayan, pekayan Iban duduk atas tawak ba tanju. Nyadi bala indu ke nganjung piring ngagai tanju sigi ngena pekayan ngepan. Piring disedia ke magang sereta. Kedua nya tadi dengkah ba tabak. Enda utai nya disediaka magang, nya baru bala betabuh. Betabuh gendang pampat ngangau ke Sengalang Burung. Seagi Sengalang Burung tu bedau datai, seagi nya bala agi betabuh. Dah Sengalang Burung nya datai ngindang ba orang ke ngintu pengawa nya. Nya baru sida iya berenti betabuh. Sengalang Burung tetap datai ngabas. Nyadi sebedau nya datai berau kuning enggau letup rendai sigi ditaburka nya sereta bala lemambang sigi nyampai. Enda entu lama Sengalang Burung tu datai lalu kadang-kadang bisi luput orang ke dia lebuh maya Sengalang Burung tu datai. Nyadi Sengalang Burung iya ke dipeda kitai maya nya iya ke datai nya iya mali diri nyadi menaul. Nyadi jerita tu jerita basat. Tu dilengkaka aku nangka tu dulu ka disambung ari bukai. Kitai bedau datai ba pejalai basat ngayau sereta betachah ngelaban munsuh. Nyadi betemu baru kitai ba hari bukai. Mupuk aku bye bye.